Makna daripada kalam Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumih. Bab mengenai ilmu usaha dengan jalan jual beli, riba, salam, siwaan, bagi laba, dan perkongsian, dan penjelasan syarat-syarat syara mengenai sahnya pentasarrufan yang menjadi sumber usaha dalam bersara. Ketahuilah bahwa menghasilkan ilmu bab ini adalah wajib atas setiap muslim yang berusaha. Setiap muslim yang berusaha, dia wajib fardhu ain, artinya untuk mengetahui, untuk mempelajari masalah-masalah hukum yang berkaitan dengan usahanya. Karena menuntut ilmu itu wajib atas setiap muslim. Karena menuntut ilmu itu wajib atas setiap muslim, itu hanyalah menuntut ilmu yang diperlukan olehnya. Orang nang kadada beisian amas sampai senisab, dia kada wajib belajar zakat emas. Orang nang kada bahuma, orang nang kada betani, dia kada wajib belajar zakat tentang pertanian. Jadi wajib kita belajar ilmu itu sesuai dengan apa yang akan kita kerjakan. Wajib fardhu ain, sebelum kita mengerjakan sesuatu itu, kita mempelajari dahulu hukum-hukum Allah yang mengatur tentang sesuatu itu. Macam orang hendak naik haji, itu belajar manasik haji. Umrah, manasik umrah. Orang hendak nikah, wajib belajar tentang ahkamun nikah. Orang yang hendak menjadi suami, wajib dia belajar sebelum jadi suami itu bagaimana hak dan kewajiban tanggung jawab seorang suami. Orang yang hendak jadi istri, wajib dia belajar bagaimana hukumnya tentang orang-orang yang jadi istri itu. Itu fardhu ain bagi setiap orang. Nah, demikian pula halnya dengan usaha. Pedagang yang urusannya adalah jual beli, dia wajib mempelajari jual beli itu bagaimana hukumnya, peraturannya. Ada jual beli yang haram dilakukan. Haram ditambah kada sah lagi. Namun kada belajar itu, kada tahu, dikira bila berjual bertukar tuh boleh semua. Nangapa kah boleh dijual, nangapa kah boleh ditukar, padahal kada ada mintu, kada seperti itu. Ada jual beli itu nang diharamkan oleh Allah, dan jual belinya kada sah. Ada jual belinya nang haram tapi hukumnya sah. Ada jual belinya nang makruh, hukumnya sah. Nah, kalau kada diketahui, kada dipelajari, pasti sekali-sekali akan terlanggar itu. Jual beli yang haram dan kada sah seperti jual beli dengan jalan riba. Jual beli dengan jalan riba itu haram dilakukan dan kada sah. Contohnya, orang berhuruf sapi dengan daging. Nah, itu riba, haram dan kada sah. Kambing dapat sapi seikong berhuruf lawan daging sapikul, umpamanya. Daging sapikul dihurupakan lawan seikong sapi. Berapakah timbangannya sapi ini tuh? Itu adalah jual beli nang riba. Jual beli nang kada sah lagi haram.
Contoh lagi yang haram jual beli dan kada sah, menjual buah di pohon nang belum masak. Menjual buah nang masih di pohon belum masak dan kada dipotong saat itu juga, ini kada sah lagi, hukumnya adalah haram. Boleh kita menukar buah di pohon nang mantah, tapi syaratnya diputik imbah itu, imbahnya diambil, jangan sampai tagana. Nah, kalau sampai dimasakakan di pohon itu, nah itu nang kada boleh. Itu contoh jual beli nang haram dan kada sah jual belinya. Artinya berdosa duitnya kada halal, nya kada sah itu. Contoh jual beli yang haram dan sah. Sah tapi haram. Dia berdosa melakukan itu walaupun jual belinya halal, tapi dosa. Contohnya menawar penawaran orang yang sudah akur. Misalnya orang bakar sudah, ini barang berapa harganya, 100.000 rupiah. 100.000 rupiah. Sudah diakadkan, ujar yang penjual, ku jual 100.000. Ujar pembeli, ku beli 100.000. Datang kita, jaka jual lawan akuhan, aku nukarinya 11.000, 100.000 sekian melebihi. Nah, kita menggagalkan jual beli orang itu, hukumnya adalah haram. Andai kata kita berhasil membujuk orang jadi kada jadi, sah aja jual beli kita, cuma hukumnya adalah haram. Lain hal barang yang masih ditawarkan belum ada ketetapan pembelinya siapa, nah itu kan jadi masalah. Macam orang belilang, ini berapa, bisa kung wani 10.000, bisa kung wani 15.000, bisa kung wani 30.000. Nah kita naiki 50.000, itu kan jadi soal karena harga belum tetap, belum ada akad. Nah ini sudah beakad orang 100.000 kita bujuki supaya kada jadi menjual lawan kita aja melebihi pada 100.000. Nah itu nang kada boleh, itu haram. Termasuk jual beli nang haram lagi sah, menjual barang dengan menyembunyikan cacat, menjual barang menyembunyikan aibnya. Dijual, aibnya kada dijelaskan, jual belinya sah tapi hukumnya adalah haram. Hukumnya haram. Jual beli nang sah tapi makruh, seperti menjual senjata, pisau, mandau, parang kepada orang nang pekerjaannya perampok, tapi kada diyakini ini segan merampok, segan kada merampok, kada tahu. Cuma orang ini mbah mau merampok gawiannya nukar parang lawan kita juali, itu makruh menurut Imam Rafi'i. Jual belinya sah namun makruh. Nah hal-hal yang semacam itu adalah wajib dipelajari, wajib diketahui oleh orang-orang yang pekerjaannya sebagai pedagang, supaya ini bisa berdagang dengan berjual beli nang boleh, nang halal, dan jual belinya sah, supaya terhindar daripada jual beli nang kada sah, daripada jual beli nang haram dan sebagainya tadi. Contoh jual beli yang makruh lagi, umpamanya kita berhutang menukar sesuatu, berhutang menukar baras, umpamanya 5 liter kita berhutang, sudah kita habiskan barasnya atau kada kita habiskan barasnya, sekian hari janjinya kita bayari hutang itu, tapi nang kita bayarakan ini duitnya duit haram, dan nang penjual hakun menerima.
Baras yang kita makan itu halal hukumnya, tapi makruh. Kita berhutang baras 5 liter. Janji seminggu bayar. Sampai seminggu kita datangi nang menjuali baras. Ku hendak bayar hutang lawan ikam mah. Cuma duitnya duit bunga akun lah ikam. Ujar penjual, ayo bunga kenapa asa bayar ikam. Nah, bayari duit bunga. Baras kita nang kita makan tuh halal. Cuma makruh. Tapi bagi nang penjual tadi tetap ayahnya duit haram itu. Untuk kita sudah selamat. Selamat daripada haram. Turun kedudukannya kepada makruh. Asal diberitahu. Mungkin ada diberitahu kada boleh. Diberitahu nukar sepeda motor kan nukar baju kan nukar apa ka berhutang tapi nya dahulu kuntan kada boleh berhutang dulu seminggu 2 hari kan 2 jam ka berhutang. Asal berhutang karena membayari pada akan duitnya ada nah cuman duit kada karuan lah belinya akun aja ada jadi masalah. Artinya halal kita menggunakan barang itu. Halal dalam arti makruh tapi sah. Orang yang berusaha itu memerlukan kepada ilmu usaha. Dan manakala ia mendapat ilmu ini, sudah mengaji artinya ilmu usaha, maka ia berhenti pada muamalah, pada jual beli contohnya yang rusak. Lalu ia menjauhinya karenanya tahu, oh ini kada sah macam ini. Dan apa yang jarang daripadanya yaitu cabang-cabang yang sulit, maka terjadi sebab kesulitannya, maka ia berhenti padanya sampai ia bertanya. Mengaji ilmu masalah dagang itu artinya cukup garis besarnya. Kada usah mengaji ilmu dagang sedetail-detailnya, sehalus-halusnya, kada usah. Kayaknya nyaman aja nangganalnya dahulu belajar sambil berdagang karena nang halusnya bila kada dapat takunakan nah kayak itu maksudnya. Jadi kada usah sampai alim banget dulu hanya berdagang lah kada macam itu. Dan apa yang jarang daripadanya yaitu cabang-cabang yang sulit, hukum-hukum dagang nang jarang diketahui, nang jarang terjadi, yang sulit, maka terjadi sebab kesulitannya, maka ia berhenti padanya sampai ia bertanya. Karena apabila ia tidak mengetahui sebab-sebab kerusakan dengan ilmu secara jumlah, maka ia tidak mengetahui kapan wajib atasnya untuk berhenti dan bertanya. Seandainya ia berkata, saya tidak mendahulukan akan ilmu, tetapi saya bersabar sampai terjadi peristiwa bagiku. Kok kada usah mengaji kan dahulu, biar berdagang aja dahulu. Karena beda nang alih hanya aku takunakan. Ada masalah hanya bertakun. Jadi kada usah mengaji dahulu jarinya. Nah, maka ketika ada masalah, saya akan belajar dan minta fatwa. Nah, amun ada nang macam itu orang berpendapat, maka dikatakan kepadanya, dengan apakah kamu mengetahui terjadinya peristiwa atau masalah manakala kamu tidak mengetahui jumlah hal-hal yang merusak akad? Karena ia akan terus-menerus dalam pentasarrupan, dalam jual beli, dan ia menduganya benar dan boleh. Maka pastilah ia memiliki ilmu perdagangan menurut kadar ini, agar ia dapat membedakan apa yang boleh dari apa yang dilarang, tempat kesulitan dari tempat yang jelas. Oleh karena itu diriwayatkan dari Umar radhiyallahu anhu bahwasanya ia berkeliling di pasar. Sayyidina Umar berkeliling di pasar Madinah, dan ia memukul sebagian pedagang dengan cambuk sambil berkata, janganlah kamu berjualan di pasar kami kecuali orang yang mengetahui, berilmu. Dilarang berdagang kecuali orang yang punya ilmu.
Dan jika tidak, maka ia memakan riba mau atau enggan. Mau kada mau, kalau inya kada berilmu dalam perdagangan pasti akan jatuh di dalam riba artinya. Ilmu akad itu banyak, tetapi 6 akad ini usaha itu tidak terlepas daripadanya. Macam-macam bisnis itu banyak, tapi ada 6 bisnis yang biasanya orang kada terlepas, yaitu jual beli, riba, salam, pesanan artinya, siwa menyiwa, syarikat perkongsian, dan kirat bagi laba, bagi untung. Maka kami uraikan syarat-syaratnya. Bagaimana jual beli, apa yang disebut dengan riba, kayak apa orang cara memesan barang, kayak apa orang siwa besiwa, kayak apa orang berkongsi, kayak apa orang bagi untung perdagangan. Pertama, akad pertama jual beli. Allah Ta'ala menghalalkan jual beli. Dalam Al-Quran jelas disebutkan itu, wa ahallallahul bai'. Allah menghalalkan jual beli. Jual beli itu mempunyai 3 rukun, yaitu pertama orang yang berakad, penjual dan pembeli. Dinamakan jual beli, ada penjual, ada pembeli. Yang kedua, sesuatu yang diakadkan. Sesuatu yang diakadkan pun terbagi 2. Pertama barang, kedua duit. Yang ketiga lapaz. Lapaz pun ada 2, ijab dan kabul. Ijab dan kabul. Ku jual barang ini dengan sekian ribu rupiah, ku tukar. Nah itu ijab kabul warnanya. Jadi rukun jual beli itu kalau dirinciakan ada 6. Pertama pembeli, penjual, kedua penjual, ketiga barang, keempat harga, kelima ijab, keenam kabul. Itu semuaan ada syarat-syaratnya. Orang yang jadi penjual apa syaratnya, nang berhak membeli apa syaratnya, barang nang kawa dijual apa syaratnya, nang kawa dibayarakan apa syaratnya, ijab kayak apa kata-katanya, kabul kayak apa kata-katanya. Nah itu semuaan diatur. Jadi orang yang berjual beli wajib mengetahui dahulu rukun jual beli itu ada 6 perkara. Namun disingkat jadi 3. Rukun yang pertama orang yang berakad. Orang yang berakad artinya penjual dan pembeli. Semestinya bagi orang yang berakad untuk tidak bermuamalah, untuk tidak bekerja sama dengan jual beli kepada 4 orang. 4 orang ini kada sah jadi penjual, 4 orang ini kada sah jadi pembeli. Yaitu anak kecil, anak yang belum balik, walaupun cerdas orangnya, walaupun pintar orangnya, tapi belum balik. Ada kalau disuruh tunggu kios, ada kalau disuruh tunggu warung, ada kalau disuruh nukar gula, ada kalau disuruh nukar teh, ada kalau anak nang belum balik, anak kecil. Yang kedua orang gila.
Yang ketiga hamba sahaya, kada dari sini hamba sahaya itu. Dan yang keempat orang buta, orang kada melihat, itu kada kawa jadi penjual, kada kawa jadi pembeli. Karena anak kecil itu tidak mukallaf, belum balik. Demikian juga orang gila, kada mukallaf juga. Jual beli kedua orang itu batil, kada kawa. Lihat di kios orangnya kakanakan, jangan ditukari. Kada sah jual beli kita. Bila kada sah jual beli, kada kau dimakan apa nang ditukar lagi. Ampun orang ngarannya. Maka tidak sah jual belinya anak kecil, anak yang belum balik, artinya meskipun walinya mengizinkan kepadanya, walaupun pintar orangnya, walaupun diizinkan, walaupun disuruh, nak tuarakan pantihna, tuarakan panggula sekilo, tuarakan pang itu ini, walaupun disuruh. Menurut Imam Syafi'i rahimahullah dan Imam Malik itu juga pendapatnya. Menurut Imam Abu Hanifah dan Imam Ahmad bin Hambali, anak kecil itu boleh aja inya berjual beli asalkan inya pintar dan diberi izin oleh orang tuanya. Untung ada mazhab yang membolehkan itu. Nah, maka itu ujar Nabi kita, ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah. Khilafnya para imam itu membawa rahmat bagi ummah. Jakanya kada ada mazhab Abu Hanifah, kada kawa kakanakan. Belanja apa-apa kada kawainya kada boleh itu, Bang. Mesti orang tuanya makan turun ke tanah. Nah, cuma ada mazhab Abu Hanifah ini kita bisa taklid ke situ, bisa umpat ke situ. Kita suruh anak kita nukar asalnya mengerti, asalnya bisa. Nah, anak kalau disuruh jaga kios, jaga warung, jaga toko, muninya bisa. Jadi itu mazhab yang membolehkan, mazhab Imam Abu Hanifah. Maka tidak sah jual belinya anak kecil meskipun walinya mengizinkan kepadanya, menurut Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kada kawa diganggu gugat, sudah kada sah tuh, Bang. Dan apa yang diambil dari keduanya, maka itu bertanggung atasnya bagi keduanya. Kakanakan nih di kios, menurut mazhab Syafi'i lah, menurut mazhab Syafi'i, kakanakan di toko dijual sesuatu, kita tukari, nah ini kita nukar lah 10.000, bawa barang tukaran kita nih, kita bawa, datang nang abah, ini abah backup nukarin itu tuh barang tuh ampun kok sini, diambil oleh nang abah, barang nang kita tukar itu diambil oleh nang abah, jadi kita belikan duitnya, anak-anak tuh duitnya sudah habis, lu belanjakan, nah kita nang rugi, anak-anaknya kada wajib mengganti, abahnya pun kada wajib mengganti. Kenapa? Karena kita berjual beli lawan orang yang bukan ahlinya, salah kita. Dan apa yang diambil dari keduanya, maka itu bertanggung atasnya bagi keduanya, orang gila atau kanak-kanak tadi. Dan apa yang diserahkan dalam muamalah kepada keduanya,
dan apa yang diserahkan dalam muamalah kepada keduanya, anak-anak atau orang gila, lalu hilang di tangan keduanya, maka itu sesuatu yang disia-siakan. Kita menjuali kekanakan umpamanya gula, jual kekanakan gula. Datang abahnya atau mamanya, anakku ini salah tukar, kada kusur nukar gula, kada nukar teh, mana duitnya sini aja nama mama. Ya kita mana gulanya, jadi anak habis belum buang sudah gulanya, nah kita nang rugi. Kita kada kau mengganti lawan orang tuanya minta ganti, kada kawa lawan kekanakannya kada kau minta ganti. Kenapa? Karena kita menjuali orang nang kada boleh dijuali. Jadi seolah-olah kita seorang yang menyia-nyiakan harta kita itu. Dan apa yang diserahkan dalam muamalah kepada keduanya, kanak-kanak atau orang gila, lalu hilang di tangan keduanya, maka itu sesuatu yang disia-siakan. Jadi kita dibolehkan aja bertaklid kepada Imam Abu Hanifah, boleh bertaklid kepada mazhab Ahmad bin Hambal, bahwa kanak-kanak itu boleh hajanya berjual beli asalkan orangnya dapat izin dari walinya dan orangnya pintar saja. Adapun hamba yang berakal maka tidak sah jual belinya kecuali dengan izin tuannya. Maka atas penjual sayur mayur, tukang roti, penjual daging dan lainnya untuk tidak bermuamalah dengan hamba sahaya selama tuan mereka tidak mengizinkan mereka dalam muamalah mereka. Muamalah itu artinya umum. Muamalah itu artinya bekerja sama, termasuk jual beli, siwa besiwa, sanda besanda, itu muamalah ngarannya dalam bahasa fikih. Selama tuan mereka tidak mengizinkan mereka dalam muamalah mereka, itu dengan didengarnya secara jelas izinnya atau tersebar bahwasanya ia diberi izin untuk jual beli untuk tuannya, maka diperpegangi atas yang sudah masyhur atau perkataan orang yang adil yang mengkhabarkan dengan demikian itu. Jika ia si hamba bermuamalah dengannya tanpa izin tuannya, maka akadnya batil. Dan apa yang diambilnya daripadanya itu menjadi tanggungan tuannya. Dan sesuatu yang diserahkannya jika hilang di tangan hamba, maka sesuatu itu tidak berkaitan dengan kehambaannya dan tidak mengganti akannya oleh tuannya. Maka tidak ada hak baginya kecuali menuntut apabila hamba sahaya itu merdeka. Ini sudah hukum, sudah kada berlaku lagi di tempat kita. Kenapa? Karena di sini kada ada orang yang jadi hamba sahaya itu. Adapun orang buta, maka ia menjual belikan apa yang tidak ia lihat, maka hal itu tidak sah. Orang buta kada kawa dijuali, kada kawa ditukari ampunnya, kada sah. Dan hendaklah ia disuruh untuk mewakilkan kepada orang yang melihat untuk membelikannya atau menjualkannya. Walaupun hafal duit 100.000, bila kaya ini 50.000, bila kaya ini 100.000, walaupun hafal tetap kada kawa. Kecuali adanya wakil saya kong ajudan saya kong nang maanuakan duitnya nang 20.000 nah, ini 10.000. Dan hendaklah ia disuruh untuk mewakilkan kepada orang yang melihat untuk membelikannya atau menjualkannya. Maka perwakilan itu sah, dan sah pula jual beli wakilnya itu. Jika pedagang itu mengerjakan sendiri, maka muamalah itu fasid, rusak, artinya kada sah.
dan apa yang diambil daripadanya itu menjadi tanggungan dengan harganya, dan apa yang diserahkan kepadanya juga menjadi tanggungan dengan harganya. Nah, pendapat Imam Malik itu hanya Syafi'i. Hanya Imam Syafi'i yang mengatakan bahwa jual beli dengan orang buta itu kada sah. Kalau pendapat mazhab Malik, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Abu Hanifah, boleh aja kita jual beli dengan orang buta kalau dijelaskan barangnya. Kalau dijelaskan. Walaupun inya kada memakai wakil. Adapun orang kafir, orang nang kada beragama Islam, maka boleh bermuamalah akan dia. Boleh. Kita berjual beli lawan orang kafir, boleh. Kita siwa bersiwa lawan orang kafir, boleh. Kita sanda bersanda dengan orang kafir, boleh. Kita pinjam meminjam dengan orang kafir, boleh. Adapun orang kafir maka boleh bermuamalah akan dia. Tetapi tidak dijual mushaf Al-Quran dan budak yang muslim kepadanya. Kada boleh kita menjual Quran kepada orang kafir. Kada sah. Atau budak yang Islam dijual kepada orang kafir, kada boleh. Dan tidak dijual senjata, parang, pisau, pistol, apakah kepadanya orang kafir jika ia kafir harbi. Tidak ada perjanjian damai. Orang kafir ini ada dua, ada orang kafir zimmi, ada orang kafir harbi. Kafir zimmi, kafir nang damai dengan kita, macam orang-orang kafir di sekeliling kita, damai bertetangga tuh kafir zimmi ngarannya. Nah itu boleh aja dijuali daging, dijuali pisau, ada apa-apa. Kalau kafirnya kafir harbi, kafir nang berperang, macam kita lawan Jepang dahulu, macam kita lawan Belanda, tuh kafir harbi, memerangi kita, menjajah kita. Nah itu kada boleh dijuali parang, kada boleh dijuali pisau. Jika ia melakukan, maka itu muamalah yang ditolak dan ia durhaka kepada Tuhannya. Adapun tentara dari bangsa Turki, Turkistan, bangsa Arab, Kurdi, pencuri, pengkhianat, pemakan riba, orang-orang yang zalim, dan tiap-tiap orang yang sebagian besar hartanya itu haram, maka tidak seyogianya ia memiliki pada apa yang di tangan mereka sedikit pun, karena hal itu haram. Kecuali apabila ia mengetahui sesuatu dengan ain bendanya bahwa itu halal. Orang yang kita ketahui dengan jelas bahwa usaha orang itu adalah usaha haram, atau orang yang kita ketahui bahwa usaha orang itu lebih banyak haramnya daripada halalnya. Menurut Imam Ghazali, kita bermuamalah dengan orang itu haram juga. Contohnya, orang umpamanya bagawi, orang ini jadi pegawai, jadi pekerja di perusahaan atau di lembaga yang dilarang Allah. Otomatis ini makan gaji dari pekerjaan yang dilarang oleh Allah, kan haram. Gawian lainnya kada ada lagi orang itu lain pada pegawai itu. Nah, hendak ngukar baju lawan kita, boleh kada dijuali? Kada boleh.
Kada boleh. Kenapa? Karena kita tahu orang tuh pegawai daripada pabrik nang haram. Orang itu pegawai dari lembaga nang haram, nang hasil duitnya duit nang haram. Sedangkan inya gawian lain kadada lain pada itu. Nah kada boleh kita bekerja sama lawan inya. Hutang bahutang kada boleh, siwa besiwa kada boleh, sanda besanda kada boleh, pinjam meminjam kada boleh lawan orang nang seperti itu. Nah, jadi itu pendapat para imam-imam ini. Imam Ghazali antara lain. Nah, yang kedua, andai kata orang itu ada punya pekerjaan, tapi pekerjaannya orang ini pegawai yang haram, pegawai dari tempat nang nang halal, ada gawian halal ada, tapi banyaknya itu banyak nang haram itu nang halalnya sedikitannya. Nah kayak apa inya mun hendak bertutukar lawan kita, kada boleh juga dijuali kecuali kita yakin bahwa duit nang diunjuknya lawan kita itu duit nang dari yang halal itu. Misalnya orang bekerja di peternakan babi umpamanya, kan gajiannya gajian dari jual beli babi, halal ada duitnya? Kada halal. Itu penggawiannya, gawian lain kada ada. Ada gawian lain warisan pahumaan, kuitannya bahari berapa burungan ada sedikitannya, dihitung misalnya 100%, 75% nang haram, 25% nang halal. Nah amun inya hendak bertukar barang lawan kita kada boleh jauh melayani kecuali kita yakin, kita tahu bahwa duit nang diserahkannya itu dari hasil pahumaan warisan itu. Kita tahu aja semuaan kira-kira pekerjaan orang, pegawai apa orang ini nah haram kada. Amun sudah tahu kada sawa di muamalah. Ini pendapat Imam Ghazali. Kecuali apabila ia mengetahui sesuatu dengan ain bendanya bahwa itu halal. Ada lagi pendapat Imam Rafi'i rahimahullah dan Imam Darimi. Ini kebalikan pendapat itu. Kita makruh bekerja sama dengan orang yang punya penghasilan sebagian besar haram. Makruh, kada haram. Kecuali kita tahu nang diunjuknya lawan kita itu nang haram, nah hanyar haram. Bila kada tahu makruh aja. Kan taringan pada Imam Ghazali tadi, tak inting sedikit. Imam Ghazali tadi mengatakan kita haram mutlak kecuali tahu nang diunjuknya itu halal. Imam Rafi'i sedikit belain, makruh aja kecuali tahu itu nang haram, nah hanyar haram. Nah cuma wara menghindari yang demikian itu. Wara menghindari yang demikian itu. Kalau kita jadi pedagang nang wara umpamanya, pedagang nang wara, ada orang yang bertukar barang lawan kita, oh orang ini pegawai ini, wah kada kawa dijuali, tutup toko. Wara bang. Jadi perbedaannya Imam Ghazali boleh kita kerjasama kepada orang itu asal kita tahu nang diunjuknya ini halal. Imam Rafi'i makruh kecuali yang diunjuknya tuh haram, hanyar haram. Nah, kedua-duanya boleh diikut. Umpat Imam Rafi'i kada dilarang, umpat Imam Ghazali bagus.
Tapi kalau kita hendak jadi orang wara, ya umpat pendapat Imam Ghazali tadi. Dan akan datang rinciannya hal itu di dalam kitab Al-Halal wal Haram. Nah, rukun kedua mengenai sesuatu yang diakadkan. Barang apa nang boleh dijual belikan. Barang apa nang boleh, barang apa nang kada boleh. Nah, jadi orang-orang manusia nang kita kada boleh berjual beli lawan inya itu ada 4 orang. Menurut mazhab Syafi'i, pertama orang yang belum balik, yang kedua orang gila, ketiga hamba sahaya, keempat orang buta. Itu mazhab Imam Syafi'i. Di situ dulu. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله الفاتحة.